Bonjour, mes chers compatriotes. Ilo et la diaspora africaine, samedi 11 janvier 2025. Merci pour être là, pour partager, pour mettre les cœurs, pas pour me payer ou pour me donner de l'argent ou pour me donner des vues, pour l'importance du message. Parce que c'est très important à l'heure actuelle que le message circule, que ça passe. C'est très important. Si vous m'entendez, dites-le moi, s'il vous plaît. Boy Bari, voilà. Rachid Mianda, bonsoir, voilà. Aïssatou Miss Ba. Merci, ma sœur. Merci pour partager et pour mettre les cœurs. Un message pour le peuple de Guinée, très important. Et j'aimerais parler en pulaar, clairement, mais je vais juste faire un briefing en français, s'il vous plaît. Partagez. Merci pour les cœurs, ma sœur Aïssatou Miss. Voilà. Merci pour tous ceux qui sont partis manifester aujourd'hui à la place de la République. Bari Labé, merci à toi. Merci à Thierno Souleymane. Merci à vous tous. Voilà. Donc, maximum de partage. Bien, comme je vous l'ai dit, c'est pas pour me payer. Ma page n'a pas besoin qu'on me paye. Moi, c'est l'information que je veux que ça passe. Voilà. J'ai pas besoin qu'on me paye. Moi, mon combat, c'est pour l'intérêt général de la nation. Merci beaucoup. On me dit qu'on m'entend bien. C'est bien, merci. Donc, on va commencer directement parce qu'il n'y a pas beaucoup de temps et je veux pas allonger le live. Donc, je disais que message pour le peuple. Voilà. Je vais faire un briefing en français et continuer en pulaar. Je vais expliquer un message. J'aimerais vraiment parler en pulaar parce qu'il y a beaucoup de confusion entre la communauté fulɓe et haali pulaar. Il y a beaucoup de divergences, beaucoup de discussions, beaucoup de manipulations. Donc, il faut qu'on partage le message. Il faut qu'on s'exprime en pulaar pour ceux qui ne comprennent pas le français. Donc, là maintenant, je parle au peuple conscient en général. C'est pour vous dire, d'abord, félicitations aux forces vives Antenne de France. Merci, bravo, bravo, bravo pour la détermination. Le combat continue, comme nous l'avons dit, comme les forces vives l'ont annoncé, c'est jusqu'à le départ de Mamadi Doumbouya. Donc, il n'y a pas d'aller-retour. C'est jusqu'à le départ de Mamadi Doumbouya. Donc, mes chers compatriotes, on a vu les images, c'est spectaculaire. Aujourd'hui, je ne suis pas là-bas, je ne suis pas à Paris, mais vraiment, nous sommes de cœur. Hein, c'est comme si vraiment j'étais là-bas, j'étais vraiment très fier de vous. Donc, voilà. Et puis, sachez que vous avez fait quelque chose de grandiose parce que le message est passé. Donc, nous voulons à chaque fois manifester pour dénoncer. Parce que c'est très important qu'on dénonce l'élite française qui soutient la junte, les criminels. Pourquoi ? Pour leurs intérêts personnels. Nous, en tant que Guinéens, nous devons démontrer aux Français que le pays nous appartient. La Guinée nous appartient. La Guinée n'appartient pas au CNRD. Donc c'est pour cela, les manifestations sont très importantes. Il y a d'autres qui sont en train de véhiculer des messages en disant que ces manifestations ne vont rien, c'est-à-dire ne vont rien apporter à la Guinée. C'est archi faux. C'est archi faux. Donc si on ne manifeste pas, c'est comme si on laisse le pays à Mamadi Doumbouya et sa suite. Voilà. Donc, mes chers compatriotes, nous allons tous, hein, nous allons tous continuer le combat. Tout le monde doit être derrière les forces vives. Parce que les forces vives aujourd'hui, c'est eux qui continuent le combat. Ce sont les leaders politiques qui sont en train de maintenir le combat. Sans ces forces vives-là, la Guinée n'a rien. Les forces vives, c'est toi, c'est moi, c'est l'autre. C'est pas seulement les leaders politiques. C'est les Guinéens conscients. C'est ça les forces vives. Donc c'est très important, mes chers compatriotes. Donc maintenant, les stratégies du CNRD, c'est-à-dire, c'est de mettre les gens en prison. C'est de faire boucler les gens à la maison centrale. Pourquoi ? Parce qu'ils ne veulent pas que quelqu'un parle. Donc là maintenant, c'est le moment où tous les Guinéens, tous les cadres guinéens doivent préparer leurs valises pour le départ à la maison centrale. Parce que là, toute personne qui veut la justice, qui veut la démocratie, ne doit plus rester à la maison. Sa maison, c'est la maison centrale. C'est-à-dire, tous les cadres guinéens doivent aller maintenant à la maison centrale. Si c'est ce que Mamadi Doumbouya veut, ils n'ont qu'à partir tous. Il n'a qu'à tous les mettre en prison. C'est-à-dire, on ne peut pas accepter que Mamadi Doumbouya prend un à un. Sortez tous, faites des déclarations. Tous les cadres guinéens doivent faire des déclarations. Appelez la presse. Faites des déclarations. Dénoncez. Préparez votre valise. S'il veut, il n'a qu'à vous amener le même jour. Préparez toujours. Soyez prêts pour aller en prison. Parce que Mamadi Doumbouya, on ne reconnaît plus son pouvoir. Les forces vives ne reconnaissent plus le pouvoir de Mamadi Doumbouya. Là, tout le monde sait que c'est des voyous. Donc, si on vous prend parce que vous êtes en otage, parce que vous dénoncez, on vous amène en prison, soyez fiers de vous. Soyez très fiers de vous. C'est pour cela que je veux bien que ça soit partagé, le message. Il faut que tous les cadres guinéens acceptent que Mamadi Doumbouya les amène à la prison. Parce que personne n'a fait quelqu'un du mal. Aliou Ba, qu'est-ce que Aliou Ba a fait ? Qu'est-ce que Marouane a fait ? Qu'est-ce que Foniké Mengué a fait ? Qu'est-ce que Aliou Ba a fait ? Qu'est-ce que Thierno Mamadou de Pita, qu'est-ce qu'il a fait ? Tout ce qu'ils ont attrapé aujourd'hui, parce qu'ils ont dénoncé, parce qu'ils ont tout simplement dit la vérité, la réalité, mes chers compatriotes, il faut que le combat continue. Nous ne pouvons pas accepter de baisser les bras. Là, il faut que tous les cadres guinéens se lèvent. Un instant, s'il vous plaît. Donc, excusez-moi, mes chers compatriotes, il faut que tous, oui, vas-y. Il faut que tous les cadres guinéens se lèvent ensemble pour dénoncer la dictature, pour dénoncer l'otage. Parce que ça, c'est un otage. De la manière dont le CNRD est en train de prendre les Guinéens et de tuer les Guinéens, c'est-à-dire, c'est l'otage. Mettre des chars de combat partout dans le pays pour traumatiser le peuple, ça, c'est un otage avéré. Ça, c'est confirmé que c'est un otage. Le monde entier voit. Donc c'est pour cela que je dis bien, il faut que tout le monde se lève ensemble. S'il doit mettre chaque jour 10 cadres en prison, qu'il mette tout le monde là-bas. Mais vous êtes le futur, les futurs ministres de ce pays, vous les cadres guinéens. Vous qui allez en prison, c'est à vous que le pays se repose. Le pays compte sur vous. C'est pour cela, c'est le moment de se montrer. C'est actuellement, si tu veux être demain la personne la plus respectée en Guinée, comme monsieur Aliou Ba, parce que Aliou Ba restera une personnalité respectée en Guinée, parce qu'il l'a démontré. Si vous voulez être à la place de Aliou Ba, si vous voulez avoir la considération que le peuple de Guinée a pour Aliou Ba, c'est maintenant ou jamais. C'est maintenant que vous, en tant que cadre, vous devez vous lever pour montrer que vous êtes intellectuel, pour démontrer que vous êtes citoyen, pour démontrer que Mamadi Doumbouya ne peut pas vous effrayer. Le pays n'appartient pas à son papa. La Guinée n'appartient pas à la famille de Mamadi Doumbouya. La Guinée n'appartient pas aux familles du CNRD. On ne peut pas accepter l'inacceptable. C'est pour cela, ce message, il faut que vous la partagiez à tous les cadres guinéens. Que ce soit de la forêt, que ce soit de la Haute-Guinée, de la Basse-Côte, de la Guinée, du Fouta Djallon, il faut que tous les cadres se lèvent ensemble et qu'ils continuent la dénonciation. Que personne ne fuit. Préparez vos valises. Appelez la presse. Dénoncez. Si ils vont vous mettre en prison pour ça, allez-y avec orgueil. Allez-y avec dignité. On ne peut pas mettre les gens en prison parce que vraiment, ils ont dit les réalités. Ils ont reflété les réalités. Mettre quelqu'un en prison parce que vous voulez tout simplement confisquer le pouvoir, ça ne marche pas. Nous sommes au 21e siècle, ça ne marchera pas. Donc, mes chers compatriotes, partagez au maximum. Je vais m'exprimer en pulaar parce que je ne veux pas que ça soit trop long. Il y a trop de choses à dire, mais je m'arrête là. Parce que je veux que ça soit court. Merci, merci beaucoup pour le partage, merci pour les cœurs. Donc, musiɓɓe an, haray ko min Ilo et la diaspora africaine. Comme d'habitude, miɗo weltani on, miɗo jarni on. Hannde ko samedi 11 janvier 2025. Haray miɗo toro on, on fow moɗon, yo on senditu o message ɗo. Fii honɗun? Hinaa fii min yo mi heɓu mbuuɗi dey. Hinaa fii min miɗo monétise dey. Hinaa fii ɗun fow mi monétisa. Min hinaa kaalisi mi woni e ɗaɓɓude ɗoo. Min ko mi woni e ɗaɓɓude ɗoo ko honno Lagine hettorta. Ko honno goonga ñiiɓirta Lagine. Ko ɗun addimmi ko Facebook ɗoo. Si tawii hinaa fii ɗun ɗon, aduna an on, moi je peux rester tranquille, hara mi wowlaali. Miɗo waawi kippude famille an on fop. Ko mi woni Europe ɗon, hara mi dérangeaali. Miɗo jogii golle an, miɗo jogii ɓeynguure an. Donc, mi yehi han, Allah walli lan, mi jiidike han, hay ɓiɓɓe an ɓen fuɗɗike gollude. Donc, ça veut dire que si tawii ko fii intérêt personnel, mi jooɗoto hara mi waɗaali risque hay fuy, mi jokka haaju an. Mais kono ko honɗun interpelli lan? Ko ɗun waɗi si mi inni ko il faut Guinéenɓe ɓen fof fina. Ko honɗun interpelli lan? Ko parce que mi hersi yo taw enen ko en Guinéen, enen ko en Africain, hara leyɗe ɗen fof no avancude, enen hiɗen yiltitorde ɓawre ɓawre. Enen mi calculi, mi ndaari, mi tawi gila 58 haa hannde, enen hiɗen ƴetti nguu laamu, waɗi fuyanteeɓe tun nder ton. Enen en alaa e dartaade laamu ko anndanɗaa hoore maa ni duncaa hay fus. Ko il faut non fuɗɗoɗen non enen kadi imposugol yo goonga ñiiɓu ko meɗen, yo sariya ñiiɓu ko meɗen, yo démocratie on ñiiɓu. Ko enen waɗata ɗun ɗon, naa goɗɗo goo arata waɗana en ɗun. Donc haray ko addimmi ɗoo, d'abord, mi weltanoo kala yawnooɗo manifestation on hannde, ɗun ko force vive on nodditi kon, mi weltanoo kala yawnooɓe hannde Paris, place de la République, haray ɓe fof maɓɓe ɓe weltanaama, parce que mi yi'i image ji ɗin, c'est spectaculaire. Hannde mi alaano ton, mais kono hiɗen wondi ko ɓernde, parce que ɓay mi yi'i, mi welti haa mi wewli. Wallahi. Donc haray mi anndi combat on, vraiment, ko en fof woni mo e waɗude. C'est très important, ko ɗun waɗi miɗo welti quoi. Haray non ɗoo, ko maa Guinéenɓe ɓen fof wona prêt. Haray ɗoo ɗen, en waawataa yiltorde ɓaawo. On yi'ii wano no fuɗɗori nanngirgol ni yimɓe ɓen ni, soka, wano Aliou Ba nanngiraa ni, Ceerno Mamadou Ba Pita nanngiraa ni, wano Habib Marwan nanngiraa ni, wano Billo Ba en Fonike Menge nanngiraa ni. Jooni non, c'est le moment maintenant, yo cadre ɓe ɓen fof immu. Ɓe fof maɓɓe yo ɓe immo. Mo bee prépare valise mun on. Mo bee yo prépare valise mun on, fokkita ko kaso. Hannde kadi, faalaaɗo goonga wo, jokkuɗo goonga wo, duwaaka wonde e kene, koko kaso duwaɗaa wonde. Lagine, Lagine Conakry. Hannde kadi, kala faalaaɗo goonga, koko kaso duwaa hoɗoyde, naa ko suudu. Parce que Mamadi Doumbouya en ko fenooɓe. Mamadi Doumbouya en ko criminel ɓe. Wonduɓe e maɓɓe ɓen fof ko criminel, ko fenooɓe. Donc, il faut accanen ɓe kene on. Aduna Allah on fof yi'a ɗum. Il faut on fof hooton, parce que hannde onon ɓee cadre ɓe Guinéen ɓe wonɓe ɗon, ko onon hooloraa fii janngo Guinée on, ko onon hooloraa. Il faut non immoɗon waɗon démonstration de citoyenneté, anndinon aduna Allah on fof onon on tawetaake ko goonga ñiiɓintee. Il faut ɗum ɗon wona e mooɗon. Il faut anndinon jamaa on fof wondema on fof ko on Aliou Ba. On fof mooɗon ko Aliou Ba faalaa kon, ko ɗum faalaɗon. Ko goonga yo ñiiɓu Lagine, ko démocratie yo ñiiɓu Lagine. Aliou Ba nanngaama sabu o haalii goonga, sabu o haalii fii no goonga ñiiɓira Lagine. O nanngaama, o waɗaama duuɓi 2. Yeetee jamaa on fof, onon cadre ɓe ɓen fof, noddondiree, waɗon déclaration ji. Yo Mamadi Doumbouya yaltu nannga on. Yo o naɓu on ko duwaɗon wonde ton, ko goonga on woni ton. Parce que ko kaso makko ton, ko ton goonga on woni. Mo sikkude non ton ko fenaande, annda ton ko faalaaɓe goonga ɓen woni ton. Hannde bandi alaa maison centrale. Maison centrale bandi alaa ton, ko faalaaɓe goonga ɓen woni ton hannde. Hannde bandiiji ɗin mi inni on, hinaa maison centrale woni, ko palais Mohammed V, ko ton bandiiji Guinée ɗin woni. Ko ɗum waɗi si mi inni, il faut que le peuple se lève. On reculera jamais. On reculera jamais. Mamadi Doumbouya a heɓi problème. Parce que min reculata. Force vive on, fewndo hiɓe waɗde réunion ji maɓɓe ɗin. Ɓe haalanay en kadi ko honɗum kadi hikkitotoo ɗon. Kono hay gooto wata habbo recul, recul alaa. Recul alaa few. Pardon. Il faut que ça soit clair, il n'y a pas de recul. Hannde, c'est-à-dire, min ko mi faalaa kon, ko ko anndanɗaa hoore maa non kadi ko ɗum ɗon ɓuri on moƴƴande on fof, onon cadre ɓe Guinéen ɓe ɓen. Fii honɗum? Hannde on yii teddungal ko Aliou Ba jogii kon. Hannde Aliou Ba no considéra vraiment un leader politique. On anndi non neeɓaali ko fuɗɗi politique makko on. Aliou Ba neeɓaali ko fuɗɗi. Donc, mais hannde Aliou Ba parti makko on no anndaa ɓuri partiji buy neeɓuɗi la Guinée. Fii honɗum? Hannde tout le monde connaît le modèle. Le modèle de Aliou Ba. Fii honɗum? Ko kanko waɗani hoore makko. Kala non faalaaɗo wonde goɗɗo, kala faalaaɗo wonde goɗɗum, kala faalaaɗo ko moƴƴi, o riskay. Kala faalaaɗo teddungal, o waɗay ko tedduɗo, ko duwa waɗaneede kon. O waɗay ko anndanɗaa hoore maa ni, ko mokoba duwa waɗde kon fii yo teddine. O wonay ɗum ɗon. Sinaa ɗum, o heɓataa. Haray musiɓɓe an, kala faalaaɗo heɓude teddungal ngal Aliou Ba heɓi ngal, on anndi hannde Aliou Ba ko sokaaɗo, ko teddungal o heɓi. Hinaa e kaso o woni. Min non mi heɓii chance yewtidugol e makko ñande o ñaawetee. Mi heɓii chance yewtidugol e makko. Goɗɗo naɓani mo téléphone non, o jonni mo, men yewti. Aliou Ba inni lan wo que le combat continue, wo kanko naa e kaso o woni. Ko hunduko makko mi itti. Ko hunduko makko mi itti. O inni wo, o weltanii lan combat on, mo wonɗen e waɗde on. O weltanii lan ɗum ɗon kere kere. O welni wondema wo ko yo jamaa on fof kontin combat on, wo kanko naa e kaso woni. Wo ko kamɓe sukuɓe mo ɓen, ko kamɓe woni e kaso. Kanko Aliou Ba ko ɗum o inni. Donc haray musiɓɓe an, onon cadre ɓe heddiiɓe ɓen fop, mi woni e yewtude. Kala faalaaɗo heɓude teddungal, sifa ko Aliou Ba heɓi kon, on tigi wakkiloto yewtugol ko haani kon. On tigi wakkiloto waɗugol combat démocratique. Hannde, so on yii Cellou Dalein, yimɓe ɓen no iwtiri ɓaawo Cellou Dalein, Cellou Dalein o waɗu combat. Cellou Dalein o jokku goonga. Haa hannde Cellou Dalein ino jokki goonga, o rekilaali. So yii haa hannde yimɓe ɓen no jokki Cellou Dalein, c'est parce que Cellou Dalein haa hannde o yiltitoraali ɓawre ɓawre. Hiɗon sikkude si Cellou Dalein yiltitorno ɓawre ɓawre hii? Hannde Cellou Dalein si tawno hara nun ko intérêt makko personnel, ko tapis rouge ɓe waɗanaynoo mo Conakry hay so hewti. Si mo faala Ousmane Gawal o wonɗo mo e Fuutennaade ɗo, si mo faalano hay o ɓe naadayno mo ko kaso so ara. Mais Cellou, c'est un leader politique, démocrate, jokkuɗo goonga, jokkuɗo haqiiqa. Ko ɗum waɗi si mi inni faalaaɗo respecteede wo, faalaaɗo teddungal wo, o waɗay combat on noble. Hara na yaha yiltitoo kon ka bakitoo, hinaa ɗum ɗon. So on yii Cellou Dalein, ɓe fusii mo hoore 28 septembre, ɓe helii mo cabbi ɗin, c'est parce que hinaa kon ka bakitoo o waɗi. So on yii oya tuma fewndo ɓe fellunoo, mi sikki ko wi'eteeɗo Zakaria o, haa Zakaria kañum, kural ngal hawri e makko, tawi ko Cellou ɓe visani. Kural ngal hawri oya. So yii Cellou dogaano, parce que o dogaano, o kontinno combat on. Hinaa ɗon haaɗuno, ɗum ɗon feƴƴuno, Cellou kontini. So yii leader ɓe politique ɓen fop, ko hombo yaltayno manifestation wona yeeso leader ɓe ɓen fof, cadre ɓe Guinée ɓe ɓen fof? Cellou ko numéro 1. Ko ɗum waɗi si yimɓe ɓen no teddini Cellou. Hinaa onon yaltooɓe fewndooɗe nde wi'ugol Cellou no dogi, Cellou no huli reedu, Cellou ko ni. Cellou, ɓee ɓe wi'ɗon no suusi reedu, Mamadi Doumbouya en e équipe mum on, alaa mo ɓe huli ɓuri Cellou. Ko Cellou tun ɓe huli. Ko ɗum waɗi ko kanko tun ɓe faalaa. Hinaa hay gooto ɓe faalaa dey, ko Cellou tun ɓe faalaa. Onon non ɓe anndaa ɓen, ko onon sikki wondema Cellou no huli reedu. Cellou no anndi ko kanko tun ɓe faalaa. Cellou no anndi ko kanko tun haɗi ɓe ɗaanagol. Ko onon woni anndaa ɗum. Awa mi anndinii on, onon mo wi'ɗon no huli reedu o, Mamadi Doumbouya équipe mum on fof ko on ɗon tun ɓe huli. Onon ɗon sikki wondema ƴettugol finkaari fewtina peuple on, hulɓina ɓe, ko ɗum woni laamu, ko ɗum woni gañagol combat, on ɗaynii hoore mon. Ko ɗum waɗi si mi inni message on, c'est pour le peuple. Ko il faut peuple on annda wondema ɓee ɓe wonɗen gerdude ɗo, ɓee ɗo ɗen ko yanuɓe. Hay gooto waawataa fewtinirde peuple mum on finkaari, inna no laami, inna no maîtrise, a maîtrise. Hannde naatugol ko palais Mohammed V, ɗum hinaa, c'est-à-dire, ɗum no wayi wa, sa ɗum hay yawgol laakara sattiraa non. Sa fokkitii laakara, a sattirtaake wa yawgol Mohammed V, palais Mohammed V. Hakke man ko ɓe waɗi barrière ji. Ko wiimi on, si tawii ko ɗum ɗoo woni laamu, min mi faalaaka laamu. Mamadi Doumbouya, si tawii ko no laamori ni, ko ɗum woni laamu, min mi faalaaka laamu. Hinaa yon yi'u ko ɓe ari, ɓe naati, ɓe jooɗii, hiɓe filmude, himo fokkiti ƴawgol e avion, ministre ɓen no darii mo, ɓe no ugginii, no ndaara, no moosinki, no forsa. Gite mun no dundiri wa bandi. Hinaa ɗum, c'est pas ça. C'est que on image, ɗin image ɗi oton ɗon sikkon tout va bien, rien ne va, rien ne va. Ko min haalani on ɗum, rien ne va. Hay gooto hiɗaa sifa nguu laamu maɓɓe ɗoo, personne. Mamadi Doumbouya, kanko e ɓeyngu makko. Mamadi Doumbouya, noddanan Omar, innamo, je suis en live, j'arrive. Mamadi Doumbouya, kanko, c'est-à-dire, e ɓeyngu makko fow, hiɓe anndi kamɓe tigi, kamɓe e soutien maɓɓe on fow, France, ɓe naɓataa bara on. Parce que ko enen jogii le dernier mot, c'est nous le peuple. Ko enen anndi ko hombo laamotoo la Guinée. Ɗum ɗon wata gooto waɗu e ɗiɗi, c'est nous, c'est nous le peuple de Guinée, c'est nous le dernier mot, c'est nous. C'est pas les chars de combat. Nous ne sommes pas en guerre, c'est notre pays. Ce pays n'appartient pas au papa de Mamadi Doumbouya. Kaa ko neene Mamadi Doumbouya jeyi la Guinée? Ko wiimi, kamɓe tigi ɓe anndi ko fenaande ɓe jokki, ko fenaande ɓe maɓɓi, et puis que ɓe marsi yaata, parce que on va gagner le combat. Awa haray, na juutingol message on, ko anndingol onon cadre ɓe Guinée ɓe ɓen fop, wata gooto hulɓin on, ta gooto dogu. Restez cohérent. Restez pied ferme. Yehee ko kaso avec dignité, avec honneur. Wata gooto naɓu on maison centrale haa hulon, wata on hulu. Vous êtes les futurs ministres de la République de Guinée. Kala e mooɗon yo anndu ɗum. Ko waɗaaɗo hannde du'a e barke e teddungal tun sokete la Guinée. Parce que ko fii goonga haray soki on tigi. Mamadi Doumbouya, a naɓataa bara on. Moi, c'est moi qui te le dis. Mamadi Doumbouya, je t'assure que tu vas pas tenir le coup. Tu vas pas tenir le coup. Parce qu'on ne va pas reculer. C'est-à-dire, on ne va même pas, c'est-à-dire, on va même pas essayer de reculer. C'est pour cela que je te dis que tu vas pas tenir le coup. Parce qu'aujourd'hui, tous ceux qui sont amenés à la maison centrale, c'est les personnalités les plus respectées de la République de Guinée. Personne ne peut aller en prison pour son opinion. En tant qu'un leader, un cadre politicien en République de Guinée, si on vous amène pour vos opinions, allez-y avec honneur, avec dignité. Soyez sûrs et certains que vous êtes les futurs ministres de la République de Guinée. Vous êtes les responsables, des personnalités respectées. C'est ça, je dis que Mamadi Doumbouya ne fera pas le coup. Parce qu'on ne va pas accepter, on ne reculera pas. Et c'est ça la vérité. Nous attendons les dernières, c'est-à-dire les forces vives, les mots d'ordre. Ils vont bientôt nous faire un autre communiqué et on va suivre. Tout le monde respecter les mots d'ordre. Voilà. Tous ceux qui soutiennent le Mamadi Doumbouya, ils vont regretter. Soyez sûrs et certains que c'est des poltrons qui suivent Mamadi Doumbouya et sa suite. Tous ceux qui disent aujourd'hui Mamadi Doumbouya, bravo, Mamadi Doumbouya 2040, Mamadi Doumbouya à vie, vous-même, vous avez honte. Vous-même, c'est-à-dire, vous ne savez même pas qu'est-ce que vous voulez. Hier, c'est vous qui avez dit, Alpha Condé, voilà les clés de Kaloum. Vous, les jeunes de Kaloum, c'est vous qui avez remis Alpha Condé les clés de Kaloum. Aujourd'hui, c'est vous qui applaudissez pour Mamadi Doumbouya, qui a enlevé la personne à qui vous avez confié les clés de Kaloum. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que vous n'avez pas de conviction. Vous n'avez pas de dignité. Vous n'êtes pas conscient. Vous ne savez même pas ce que vous voulez. Vous, les jeunes de Kaloum. C'est pour cela, je dis que ce message, c'est pour le peuple. Et que le peuple conscient ne va jamais accepter qu'on incarne une dictature dans le pays. Parce que Mamadi Doumbouya veut gouverner avec les armes. Et ça, c'est pas acceptable. Sinon, où est le problème ? Si le peuple veut manifester, pourquoi ne pas les autoriser à manifester ? Si le peuple dit que c'est terminé, mais qui vous a voté ? Qui a voté Mamadi Doumbouya ? Qui est parti aux élections pour lui voter ? Vous qui dites aujourd'hui vous êtes en refondation, mais vous êtes des poltrons. Mais vous savez que vous-même que vous êtes dans le faux. Vous savez vous-même que demain, c'est vous encore qui allez revenir pour dire non, on ne savait pas, c'est rentré là, c'est sorti là. Personne vous a trahi. C'est parce que vous n'avez pas de conviction, c'est parce que vous n'avez pas de dignité, c'est parce que vous voulez tout simplement gérer votre intérêt personnel. Parce que tout le monde sait ce que Mamadi Doumbouya et sa suite est en train de faire en Guinée, c'est l'inacceptable. On ne peut pas admettre ça. Tous les gens qui ont été massacrés, tués. Aujourd'hui, seulement penser à tous ceux qui ont perdu leur vie depuis le 5 septembre 2021, c'est inacceptable. Alors qu'ils sont venus pour jurer, dire que personne ne doit mourir encore pour la politique. Donc, mes chers compatriotes, je m'arrête là, tout en vous disant bravo à tous ceux qui ont participé à la manifestation de Paris aujourd'hui. Mes sincères félicitations à vous, à tous les organisateurs, les forces vives de France, Antenne France, les forces vives de Guinée, Antenne France. Je vous félicite. Je remercie mon frère, mon camarade Soirée, et tout le groupe. Vraiment, bravo à vous. Aujourd'hui, j'étais pas là-bas, mais tous mes pensées et tout mon cœur étaient avec vous. Donc, voilà, c'est le combat qui continue, mes chers compatriotes. Ilo et la diaspora africaine, je reviens très bientôt. Ensemble, unis et solidaires, nous vaincrons.